Fräulein Helga, aha. Elite Guards. Jetzt aber. Well, what's happening? A moment, please, die geile Helga. Is it working? Please be patient. We are operating under very difficult conditions here. Enough of your stalling. Tell me yes or no. Will it work? Die Nazi-Domina höchstpersönlich. How many times do I have to remind you? This is a very complex and delicate operation. It cannot be hurried. We are not filling teeth here. Don't take that patronizing tone with me. Just a moment. Just a moment. What? What? Ja, ja. The extraction process is beginning. It is only a matter of time now. Excellent. Und die Damen, wie schaut's denn aus? Ich wart schon da. Pack das Leder aus. Poor Josef. Look at him. Bei der Medikit, da gleich mal speichern. What could have done that? Nothing human. What are you all gawking at? You'll see worse than this if you don't get moving. Stop standing around with your thumbs in your mouths. Und ich glaub, die Damen in Leder, die stecken noch ein bisschen mehr ein. He must be dead by now. I'm convinced of it. Oh, you're convinced of it, are you? How reassuring. We can all rest easy now, I suppose. Get moving now before I shoot you on the spot. Jawohl, mein Hauptmann. Hey, Kumpel. Willst du mich beschweren? Heit nimmer, gell? Hoppala. Ein Doppelkill. Aber wie gesagt, das war gut. Er ist überzeugt, dass sie alle. Zeig das, da liegt's. Das Rindviech in Leder. Wollt ihr was? Zumindest hab ich ihn flachgelegt. Bei der Dogi darf ich. Wen hast denn du noch? Was sagt denn? Bleibst du tot, bitte? Tot oder nicht tot? Das ist die Frage. Wenn nicht, dann helf ich noch. Get ready. Hey, Baby. Wart auf mich. Ich bin schon bereit. So, pack die Peitsche aus. Ja, da ist das Luder. Oh Gott. Also sie liegt. Und ich bald. Scheiße. Das war der Platzschuss. Hat er das gesehen? Get ready. Was, bist du ready? Sehen wir gleich. Hey, du Rindviech, kannst du springen? Tatsächlich. Ich kann rennen. Oh Gott. Hey, bleib ummert. Ja gut. Die hat des von de Pimps ghaut. Sie spreit die Beine schee, die is schun bereit. Die bleede Kuh. Oh Baby, en Heißeritt war des. Aber den Schädel in die Treppen gsteckt. Die Schamse. Pass auf, den do drunten haben se dotgschunden. Wie schaut's denn aus? Gibt en Panzerschreck. Do was drin? Nein. Move it, Zemp! Your orders, meine Rotführer. Deploy the remaining elite guard. Jawohl! Movest du hier? Dann move ich aa. Oh Gott. Ich glaab, do kemmen mehrere. Oh, Türchen bleiben mir uffert. Do kann ich leicht türmen. Ihr Damen, wie schaut's denn aus? Bock auf eine Session? Ja, du bleede Kuh. Alles gut, super. Komm, aus, du. Die sin vom Turnverein. Jawohl, Baby. Des Leder versohlt. Oh, Scheiße. Zwei Punkte noch. Ein guter Plan zum Speichern. Meint net, gell? Seht das? Den Lederarsch versohlt. Was war des? Is do einer rumgsprunge? Du, geh du, gscheiди Sau. Also, Treffer, danke. Moment, hammer gleich. Ich spring aus dem Leder. Wobei, wart emol. Die war do hinten. Ich Depp. Ja, Chefin, was hat denn gehabt? Hat er weh do? Also, Chefin, das Implantat. Aber aa genau. Ja, hat er des gesehn? Hey, die Schweinerei do oben. Baby schaut aus. Braucht e Facelifting. Hej, Simona, jeg kan sissen. Wo schreibst denn du? Der Bülow. Helga von Bülow. Hört dich das gleichen? Wie is denn der Robert? Was han die gehabt? Ja, Medikits. Hat er das gesehen? Ja, du Heiliger. Is ja dieser. Ein Schatz. Und mein Schatz. Ich hab wieder geschossen. Ja, gespeichert hab ich. Der Robert, han mer gesagt. Also, Buam, die war was besser. Ja, pass auf, Facelifting. Und zwar völlig unverbindlich. Selbstverständlich. Gehört zum Service. Ja, Baby. Immer fleißig auf den Arsch. Das braucht die. Sie zuckt da drin rum. Oh, da muss ich wahrscheinlich von da aus um, oder? Wenn du mich kommst. Ja, das Secret. Ein Kristallschädel. Brauch ich schon. Hey, Ilsa! Du geile Tigerin! Will ich halt raus mit mir? Dann kriegst mir. Was passiert denn? Ja, pass auf. Ich glaub nämlich, da steht einer unten. Um sich. Und, Chefin? Raucht da der Schädel? Oh Gott. 10 Lebenspunkte. Ich speicher die. Ja, die besser. Jetzt speicher ich die. Get ready. Du bist ready? Die trifft sich gut. Bin ich ja meistens. Oh, Baby, bist du daheim? Die war daheim. Und der bleede Schwester, is er hie. Hey, fix. Ja, und das Ding. Ein ganzer Stuhl voller Ledernutten. Eine Katastrophe, du. Oh, Scheiße, Eigentor. Die werren sich aa wundern, was des für en Depp is. Ich helf gern, du. Also, Buam, jetzt sin mer wieder so weit. Die Stelle des Meisters. Also irgendwas is bruch gange. Und die Damen. Soll ich vorbeischauen? Da, Mann, ich bringe die hoch. Ja gut, so hab ich erwischt. Vorsicht, der kommt. Werd mer nicht sauer. Und du Rindvieh, wie schaut's denn aus? Ja gut, im Nahkampf. Keine Chance, gell? Also is zu. Guter Plan. Also, bumm, zwo hab ich. Der war die dritte, war ich noch. War das vier? Speicher mal. Oder speicher doch nicht. So, dann mir sagen, die Stelle der 1000 Tode. Ich mein, die kann wieder dauern. Eiskalt durchgenudelt. Und die Dame bedient mich. Von alle Seiten. Also, eine hab ich. Ja gut, mir steigen die Damen zu Kopf. Schön langsam. Also Leit, wir failen, gell? So, gnadenlos. Kuckuck. Do renn ich rum. Kumm, assi do. Die do schlon die. Balla, drei hab ich noch. Glaub ich zumindest. Hey, Chefin. Du, geh, leg die hin. Ich bin bei dir. Bei der vorne, die zweite, die dritte. Wo is die vierte blöde Kuh? Vorbei, Jü. Ja gut, drei sind's. Wo is die vierte? Wo is er jetzt? Ausgeflogen? Ja, do liegt sie. Alter. Komm, wir haben's. Endlich. Kugeln brauch ich keine. Aber en gscheiten Helm. Weiter nochmal. Alter, der Level war e bissel härter. Und jetzt hammer Fräulein Helga eliminieren, wenn er meint. Dann hau ich's weg, des Oberrindviech. What are you planning now? I'm not planning anything. I'm doing it. I'm getting that dagger. No, you can't do that. You'll break the inner seal. I'm prepared to take that risk. You're prepared? Are you completely mad? Do you realize what will be unleashed? It will make all the rest of this seem like a minor annoyance. Ha! I don't care. I've waited my whole life for an opportunity like this. I'm not back now for some cowering bookworm and his pointless fears. Frau Bülow, I warn you, if you persist in this madness, I will be forced to report your conduct to the SS High Court of Inquiry. Get out of my way, Zemph! Your feeble threats won't stop me. Please come to your senses. Stop this madness before it is too late. This is your last warning. No, you can't. Ja, Mann. Was is do, Alter? Mein Beileid. At last. Also, Kumpel, uns sag ich dir gleich, geh da schieße. Heiraten du is nix. Pass auf. Jede Menge Medikits. Hab ich noch was auf Reserve? Nix, gell? Das heißt, ich muss da hingehen, in einem Zug. Granaten hab ich fünf. Nix mehr, oder was? Wo gscheite Bombe? Und Helga? Du geile Uschi, wo bist denn? Ja, Mamuschka, pfui Deiwel, da hau ich lieber ab. Ja, der blöde Hammer kommt da. Zu meiner Freundin natürlich. Ja, ich seh schon. Eine Furie. Aber sieh die Deppen doch. Reine Kugelverschwendung. Tante Helga, wie schaut's aus? Bist du do? Jetzt kommt die blöde Kuh. Ja gut, ich weiß nicht, gell? Do muss ich grad umnieten. Jetzt, wenn ich der die große Bombe vor die Nosen hau. Was sagst du dazu? Hat die getroffen? Nicht so richtig, gell? Aber mich. Hat schon ewe getroffen. Ein bisschen, oder? Muss einmal. Nicht, dass en Deiwel austrimmt. Alter, wie krieg ich jetzt? Den Dolch, oder? Mother Hen to Eagle's Nest. Mother Hen to Eagle's Nest. Come in, Eagle's Nest. This is Eagle's Nest. We read you, Mother Hen. What is your status? Status is mission accomplished. We are inbound. Well done, Mother Hen. What is the condition of your passenger? All things considered, the passenger is doing fine. Repeat, passenger is doing fine. Mother Hen out. Well, gentlemen, it's been 48 hours since our man Blazkowicz returned from Castle Wolfenstein. That's given us ample time to digest his findings. Findings which are, to say the least, astonishing. That's an understatement, sir. The question I'm putting to you all now is this. What are the Nazis really up to? Well, sir, to put it bluntly, I don't think we know enough to answer that question. Really? Now, don't get me wrong. We've learned plenty about their capabilities. That alone scares the hell out of me. Hear, hear. But... Yes, Jack? Well, there are two things that still bother me. Exactly what is this Dark Knight they all seem to be so interested in? Well, what did our research come up with? Nothing. A complete blank. Well, it's obviously more of their jiggery-pokery raising the ghoulies rot. What's the second thing, Jack? The second thing is Deathshead. Now, here we have probably the single most dangerous figure in the entire Third Reich, and still we don't have a clue about his connection to all of this. Deathshead? Haven't our sources placed him at the secret rocket base in Kalamundi? Well, that's correct. In fact, as luck would have it, our man Blazkowicz is headed there now. He is? Yes. His orders are to infiltrate and sabotage the entire V weapons complex. With any luck, he might even get his hands on the latest experimental Cobra. The Cobra rocket plane? The very one. That's exciting news, sir. So, what would you say, Jack, to my instructing our man to keep his eyes and ears open for any links to projects involving the paranormal? I would say that was an excellent idea, sir.